Hola, ¿qué onda? ¿Cómo están todos? Hoy les voy a enseñar mis slimes. Un segundito. Ya los tengo. Si me escuchan bajito es porque mi abuela está durmiendo y no quiero hacer mucho ruido porque este video va a ser improviso. Bueno, vamos a empezar. Ya. Estos fueron los primeros que me llegaron. Ya. Estos tres me los regaló mi mamá. Miren. Ya. Este fue el primero que me dio. Y es así. Y unas compañeras le pusieron crema. Voy a sacar un poquito más. Así que miren, así es así. Se corta un poco porque es chino y es comprado. Entonces se corta. Si pudieran olerlo, huele tan rico. ASMR. Ok. Este fue el segundo que me lo dio mi mami. Y miren, todos los brillitos están abajo. Vamos a abrirlo. Así es. Mis compañeras también le echaron crema y no sé por qué, porque en mi cumpleaños. Y quedó así. Antes era verde y ahora es blanco. No sé por qué pasó esto. Este es el otro que también es comprado. Este sí que no me lo dio para mi cumpleaños, así que no tiene crema. Es dorado. Miren, antes lo igual a estos, pero como les dije antes, los otros, mis compañeras en mi cumpleaños me lo mancharon de crema, así que no funcionó mucho. Es que me trajo mi mamá. Luego tengo este que se lo compré a una compañera que la cambió color piel o algo así, pero ahora está de este color precioso y es hermoso y tiene funigumi, por eso. Y este otro que lo estoy mojando porque se lo acabo de comprar a una compañera y entonces lo estaba mojando. Está muy rico. Yo sé que se ve celeste en la cámara, pero es turquesa. Es turquesa, no es celeste. Es como polera. Sí. Bueno, ¿cierto? Sí, eso sí. ¿Qué sucedió? Bueno, estos son los slime. Y pues los amo. Les quiero.